Okay, hey, this is Wesley, $1 billion version. Now it's time for us to rewrite your subconscious mind. Now, okay, because it's time for us to start, get rid of some of these terrible, saddening beliefs and introducing beliefs that's going to make us rich, successful, prosperous, happy, right? Full of joy every single day of our lives here. Now, understand something. There's a few ways to rewrite the subconscious mind. This is very, it's not new technology, but it's new to you, right? It's new to the average person. One is repetition, okay? And the program here is going to be... Tandrigna anao? Ok. Izy volagny teo igny was le verger zegny tandrigna iso. Izy araka volagny zegny. Za manokana manana fahazaragna mitandregny Wesley Verger zegny. Na amin'ny téléphone karaha ty, cellphone karaha ty, na amin'ny smartphone zegny afaka anao mitandregny izy. Ohatra ataony programme JavaScript ambany. Ino manatonga za zegny dedicate myself to listen about Wesley Verger. Antony zegny izy atanao zegny mitovy anao zao. Za zegny tia mitandregny hira. Tia mitandregny hira ny RBGMG, Dalvis, Romeo. Azonao? Misy inspiration be zegny amin'ny hirany manafoaty. Inspiré be. Fa fort probable zegny mety ampanonga l'inspiration anao fizare. Miakatra inspiration anao. Miakatra inspiration anao. Évidemment miakatra inspiration anao. Fa mety tsy ho hitanao amin'izay zegny karakory lalana atongavana amin'ny succès-nao zegny. Mety hisaotra aminao zegny ahita le lalana atongavanao amin'ny succès-nao. De rehefa niantra ndraiky zegny za niantra karakory zegny mety mba atongavako amin'ny succès zegny tody zegny za Wesley Verger zegny. Ny raha nivolagniny taminaka tamin'ny zay zegny ajanona ny fitandregnesanao ihira tianao tandregnesana aby. Ohatra za amin'izao zegny za nagnaraka amin'ny raha volagniny za tsy nitandregny hira aby eo zegny za amin'izao aloha ara mety fa enkeny na mitandregny fa isafidigna mihitsy zegny hoe ino amin'ny hirany gognababy izy zegny mikoragna raha tsara atongavako amin'ny tanjonazy. De amin'izao zegny fa miezaka tsy dia mitandregny hira loatra zegny. Satria hira zegny misy karazan'olo zegny influencegna amin'igny zegny. Mety mba lohainao fo zegny zany ro hafary. Fa aloha tsy volagnintsika eto zegny. Magnaraka tsy mazava izy amin'ny vidéo zegny. Fa izy mivolagno teo igny andany lera amin'izany zegny za amin'izao mitandregny raha amin'ny lien ambany JavaScript izy. Satria za zegny nanomboka zany tandregny izy zegny tegna miova zegny fiaignana anahy. Tegna tsapako hoe be zegny raha miova amin'ny fiaignana anahy. Findrindra zegny le thermostat-nazy, le thermostat, le température zegny miakatra ambonimbony kokoa zegny mba to prospère zegny. Zay zegny izy koa anao zao ty zegny magninofy. Izy raha zaviantsika vidéo ty. Nofinofinao jiaby zegny azalagna marikitry anao zegny. Raha makasiky nofinao azalagna marikitry anao. Satria raha zegny natsarovako raha nivolagniny Kobe Bryant zegny raha roe zegny mila protégenao zegny volagniny Kobe Bryant. Misy zegny anao mba ho tonga amin'ny réussitinao zegny voalohany izy protect your imagination. Zay zany volagniny Kobe Bryant, protect your imagination. Faharoe protect your dream. Arova nofinao volagniny. Ke raha zay zegny mila alainao olo koa zegny. Donc zegny nofinao zegny mila protégenao à partir ny fanoratagny izy magnodidigna anao ndraiky fizavanao le sara. Tsy tanao sara bamberiko vafara ty zao ty dream bakireto. Fazanao dream. Ke izy koa anao zegny mba agnisan'ny rêveur zay ilaigna zegny fampitranao le sara karaha reto ohatra antragnonao any zao ty anao mizaha vidéo zao ty ambelanao karaha ty zegny le sariny le raha tianao antragnonao zegny. De izy regninao nazavain'ny Wesley teo igny ataonao répétition. De toute façon zegny izy karaha zao ty zegny miditra agnatin'ny subconscient zegny. Miditra agnaty subconscient zegny le sary karaha reto zegny. De un jour tsy ampoizinao zegny iseho amin'ny fiaignanao zegny izy ho azonao zegny izy io.
azonao razavintsika eto ke karaha zay zegny izy ke mila protect zegny anao amin'ny raha regninao amin'ny mindinao zegny ary mila mitsabo le répétition tsaratsara kokoa zegny raha mbala mila information bebe kokoa zegny anao makasiky raha zegny izy volagno tegny ozy le verdine magnazava zegny amin'ny lien mbany ao zegny amin'ny lien mbany de jeny script zegny raha ohatra ka anao zegny agnisan'olo mba magnano frais vert zegny atakaranao izy eflessly comment with me. I achieved my goal easily and effortlessly. I achieved my dream easily and effortlessly. How? By protect your mind with earphone like this. Okay? Ça fait izy regninao teo igny misy olo fo zegny manabatabanao kila raha tsabonao zegny misy olo mivolambolagna ambadikinao io de ho tapaka zegny concentration anao zegny donc zegny ilaigna zegny ny fifantohanao amin'ny imagination anao ilaigna ny fifantohanao amin'ny dreaminao zegny izy le ambany de jeny script raha ohatra ka anao zegny tandray tsipiriny karakory zegny atao mitsiabo izy na karaha zo ty hoe manifeste $500 karaha ty zegny leriny mora lien hitanao ambany zo ty zegny ke sorako anao raha ohatra ka nazo valeur zegny anao tamin'ny vidéontsika niany zegny aza digna miabonné activer ny notification anao aza digna zegny mirasa amin'ny namanao any mbala niavanao terity tany zegny ty magnaratra anao fa izy atsika peace and love ambany eo